Mìcheal Mì-mhodhail. 'S e Disathairne a bh' ann. Bha Mamaidh, Mìcheal agus Eilidh aig an taigh. "Tha sinn a' dol air picnic," thuirt Mamaidh. "Seo na ceapairean, ach càit a bheil na crispean agus càit a bheil Mìcheal? A bheil Mìcheal an seo?" thuirt Mamaidh. "Chan eil," thuirt Eilidh. "A bheil Mìcheal an seo?" thuirt Mamaidh. "Chan eil," thuirt Eilidh. "A bheil Mìcheal an seo?" thuirt Mamaidh. "Ò, chan eil," thuirt Eilidh. "Siud thu," thuirt Mamaidh. Agus sin an deireadh.